Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром» пӗрлешӳре ҫӗнӗ производство уҫӑлмалла. Кун пирки Олег Николаев унӑн директорсен канашӗн ертӳҫипе «Оргсинтез» ушкӑн пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Ярослав Кузнецовпа курнӑҫсан калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Евразин аталану банкӗн промышленность дирекцийӗн ертӳҫи Сергей Игнатов та хутшӑнчӗ. Предприятире водород перекисӗ тума пуҫласшӑн. Проекта пурнӑҫа кӗртме шӑпах Евразин аталану банкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрса пулӑшӗ. Кун пирки маларах та калаҫу пулнӑ-ха. Документа Питӗрти экономика форумӗнче алӑ пуснӑччӗ. Ҫитес эрнере ҫӗнӗ производствӑна хута яма кирлӗ хатӗрсене кӳрсе килме пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех заводра биологи мелӗпе ирӗлекен пластик кӑларма тытӑнасшӑн. Кунта вара чӗртавар вырӑнне хамӑр тӑрӑхра туса илекен тулӑ усӑ курасшӑн.